abo bose nabakarimo ni mu misozi myiza cyane hari yafashe inzira yerekeza mu misozi myiza byo pe production designer wagiye ashaka ahantu bazakinira murababona Katorore uwayoboye amashusho ni Patrick Jordan akazi kini Alexander Bonstein hari yarije uwakeditinze ni Lawrence baracyakorekana mu misozi myiza pe line producer ni John abamenye minote nabo bose umwe babiri batatu ni benshi abahebye dore nabandi abona abajugunyemo akantu filime yashoyemo n'abantu benshi ukamenya ko ibintu ari ubuki nakubuki burarura uwakanditse ni Steven Pama Peterson dutangiriye hakunino ndagira ngo mva amagambo wowe utuza gusa uwakayoboye ni Paul Tenta tangiriye ati ni muri hari ahantu nihera ko ntabonye mwihanganiye n'ubwa mbere n'ubwa nyuma nsubije inyuma ntago nzongera n'ukuri icyo mboye cyo ni mu Burayi mu burasirazuba bw'Uburayi hakunino muri Dinestrian Autonomous Republic hari n'umusore hakunino ni mu rukerera hari umusore w'uri hanze nuko dutangiye mbere ko tugera ku bintu byinshi ndege ziracaho n'iza gisirikare ku bwinshi mu gihugu hano turi mu burasirazuba bw'Uburayi ese bimeze biti Katorore Sorafayo sone n'urwego afite uburyo arishamo n'uburyo atambuka zano hari igiporizo tangira kukirya uretse sha nawe tunyweho No, that's fine. The more the merrier. Oh, thank you. Esa murakoze cyane umukobwa waje yitwa telefone. James, seriously, can't you just wait until the party's over? Wategereje icyo kigatangira ukarira rimwe n'abandi wa musore we James. What? Kubera iki? Let's get breakfast this morning. Ibyawe gitondo nago nabiriye wana ndisonzeye. The place was closed. It looked like bagels. Nago yitaye kandi nkunda ni za bagels ndazikunda. Freaking out about you, doing fine. Ask mbona wataye umutwe kandi biri byoroshye. We're negotiating for an exclusive contract covering the entire umva iyi contract tuje hano kuganira n'aba bantu ni contract ihambaye cyane izafata ku gihugu cyose uyu mugore ngo baje mu kazi koko badiringa bare bari baba contract ariko ngo ni contract ihambaye cyane umusore nta kibazo yifitiye Quite a few people do this, right? Badly. But I've never seen anyone quite as overprepared or as smart as you. ati witumutwe wikwigora cyane ndabizi nta muntu kurusha ubwenge mu mugiye kuganira umuhanga cyane wa mukobwa we tuza mugore yabikomeje cyane musore Okay. Sawa. Be here any minute. Mukanya munota mike cyane barabageze hano ntangiriro Okay. Sawa mukobwa caho yazanye n'ikitwa ngo ni James ngo baje kuba bagana ku byerekeranye na contract gihambaye cyane ese bimeze bite dutangiriye hakurino In a few minutes, can't you just fill it up again? umva mwongera none muhagere neza dore minota mike barabageze hano tanga amafaranga telefone Gabrielle? Okay. Sawa bahageze umugore afite ikibazo gikomeye cyane abashyitsi bagiye kuza baganire kuri contract ikomeye kandi ntago abantu baritegura neza Katururi turi muri Burasirazuba bw'Uburayi ahitwa Dinestrian Fayo Excuse me, could you make sure there's water in the meeting rooms, please? umva mu cyumba cy'inama mwamenye neza ko harimo amazi yagezeho ni kuri reception Fayo umugore afite ikibazo hano zako no kwakira abashyitsi be nabaje ngo baganire kuri contract ni contracting ihambaye cyane Mr. Cho. Nyakwacho barasuza Pleasant trip. I'm sure you'd like to freshen up before the meeting. ati rwose mwaza mukamwitunganya mbere yuko inama itangira bitunganya ngo inama igiye gutangira ese bimeze bite byatinze inama yaje gutangira ngo baganire We could also look at laying down cables, but this does mean additional workforce. The rural areas are ati ndumva twatangira tukareba kuri ayo makabure ariko nta kandi kazi gahambaye cyane kaziyongeraho what they are looking for is a cellular solution. Of course. ati icyo dukeneye ni igisubizo mu gihugu cyacu Just that in Peru, Honduras, Chechnya, Senegal, all with similar terrain issues. ati rwose ntabwo ari hano gusa dukoreye nituva hano tuzajya no muri Chechnya nituva tujya no muri Senegal ino yacu hano ruguru
hose no tugenda dukora nabo. But all the mountains mean more cell towers. Ariko nanone hari imisozi imwe n'imwe itagiriwe zira cell towers cyangwa se ya minara y'amatelefone. Iyo muzayikora iki? Sasa uyu mugore yaje kuba yapatana isoko, ni company ijyanye n'ibintu by'itumanaho. Musore hano James. Invest so heavily in this kind of infrastructure. What you are talking about is a monopoly. Twamukobwa dukurikije isoko uburyo rishaka mu rashaka rebe monopoly cyangwa se arashaka kuryiharira wenyine. Bakirahari byatangiye guturika hanze. Zibite. Masasu, dore amasasu mu mujyi, bisasu mu mujyi. Bimeze bite? Ni umukobwa wari wavuye muri Amerika aje mu Burayi gupatana isoko. Nibatara umugore. They can now vote to express their opinions. Hano hantu na demokarasi ari buri abaturage bari kugerageza ko bagaragaza ibitekerezo byabo. Hari ukuntu abaturage bagaragaza ibitekerezo byabo binyuze mu ntambara. Ese biti. Sora reba ni James. Well, I'm sure the authorities have it all under control. Ndakeka ubuyobozi burize kubikemura. Reka twikomereze inama yacu. Baricara. To get through before this evening. Turere. Kira mu bwoba. Igihugu baje gukora mu business yatangiye kuba intambara, bisasu mu mujyi bura ntago byapfa guturika kuri nta kibazo gikomeye. Bidatinze bwarije baracyari muri ya hoteli. Bimeze bite? Abari baje mu biganiro byerekeranye n'ubucuruzi n'abandi baracyangwamo baganira. Wa musore James arahari, ntituramenya ni muntu cyakora iki. Vayo gusa hanze mu gihugu. Oh, James. James we. James avayo. James agira gutya aratanga ibipapuro, sinzi ibipfunyika ari kugenda atanga ni James. Aho kanya hari ndi yaparitse hanze. Ni ya hoteli. Waje. Tagira gukurikira filime. James Henderson, he's our ni James Henderson? Well, he does just about everything. Tungu imbega akora kimwe hano. So what does a local liaison do? Well, I come in ahead of time to lay down the groundwork to negotiate. Tubone ngiye cyo ngori hagiye kuba inama nk'izi nza mbere ngatunganya buri kimwe ngategura ko inama izaba neza mbega n'ibishinzwe umutekano byose. Ndetse n'umwamara no kurangiza inama no kumwasigira mbafasha. Hari undi mugore waje. Ese uyu mugore nindi? Umugore aherekejwe. Tegira gukurikira filime y'amakoti nibo babanje umugore nawe arinjira muri hoteli. Oh my god. Yagasani. Oh my god. Oh my god. Did you say oh my god? Kubera ikivuze ngo mana yanjye. I did. I said it and I'm owning it. Groundbreaking political visionaries are. Oh my god. Dore wa mugore w'igitangaza nyamubwira warwaniye kwishyura ukizana. Of transition to free market democracy. Ikintu cyanzanye hano mwe nk'abacuruzi bamwaje mu nama nk'izi ni ukugira ngo rwose mbereke ko ari demokarasi no mu byerekeranye no kuba twatanga amasoko n'uburyo mucuruzamo ibyanyu hano. Extremely volatile. We have seen what has happened in other countries. Twagiye tubona ibyabaye mu bindi bihugu. Our best to learn from their mistakes. Ndetse tugora uko dushoboye kugira ngo twigire ku makosa yagiye akorwa n'ibindi bihugu. And their successes. Ndetse tukigira none ku ntsinzi bagezeho. Kinga wagaragaje discipline. Uriya mugore amaze imyaka 6 muri gereza kugira ngo kino gihugu abashe kukigira neza none kumuvugiraho. Umva kira kigabo kiyorere kirashaka gutwara kontara witerana cy'amagambo. Speaking of scumbags. Tukivuga ku baginga dore kiro kirera hakurya ni James. James ni muremure shaw uriya ninde? See him? Who is he? Uriya ninde? That's George Vorza. Uriya ni George Rosva. Used to run the secret police. He's General Lazar's right-hand man back in the day. I thought they all got locked up. Uriya mugabo yahoze ari umugabo cyane w'ingenzi kuri general w'iki gihugu. You know, democracy. Well, it looks like he's on Tanya's team now. Bano baraganira. Ukora cyatanga ijambo. Bune wahinduye kino gihugu. Nyuma y'imyaka 6 muri gereza. Usikomeje kwitegereza abagabo bari hano. Hari cyabonye ngo cyoza ari KGB. Gwari hano. Barasezera inama irarangiye ibirori biracyajya mbere. James ni umwatari cyane niwamenya gahunda bapanga n'abantu niwamenya akazi akora. Bose ubona bavuyanga bacacanamo hose hirya no hino. Atanga passe parito. Uyarayano. Sorry, I'm our uncle. He's not my uncle. It's a figure of speech. We've got an excellent product. We don't have to do that. Yes we do. Biriya bicyori gukora biriya ni ibintu bisanzwe. Away from that kind of corruption. Umukobwa ari being naive can come across as self. Umugore hano abantu barazamusuza menya umugore akomeye cyane turamenya n'icyo akora. Gusa ngo yahinduye hakunino. Can build their economy and middle class.
Such an honor to meet you. N'icyogoro nawe. Standing up for naive self-righteousness. Don't mind, James. Uyu ni James. Cynical is a sign of intelligence. Tuwakora akazi kenda kumera nk'aho ari ubutasi. No. But I do think that cynicism is an inevitable result of intelligence. Ati n'ubundi akazi nkora wenda ushobora kwita ubutasi ariko ntabwo ari ubutasi urebye neza nuko nkora ibintu bijyanye n'ubutasi no kuneka ibintu by'amasoko n'iki. Wajya ufunga umunwa. Sasa ari kumuraburiza amenye n'umusore we kashobora nk'umutasi. Aturore bwarije baracyari muri ya hoteli. Hari umugore ukomeye cyane urwabasuriye umugore ntabwo tumenye ni muntu ki. Gusa yaraherekejwe. Batinze yaje kuryama. Bare mu gihugu cy'abandi mu gicuku mva mu ibintu biracyaturika. Masasu ninjoro James arabyuka. Masasu za kuriba mu gicuku dore ibisasu mu mujyi bimeze bite. Ibisasu ni byinshi. What's going on? Kibijya mbere ndabona hanze hari ibisasu byinshi ari biturika. Looks like the old guard are fighting back. The army are taking over. Come on, you guys. Ati umujyi wari wafashwe ariko abaturage birasa nkaho batangiye kuba bakwigarura umujyi wose. Yarambara tururi sorambara fafu y'igitaraganya umuntu bari kumwe umukobwa bararanye simuzi. What are we going to do? Turakora iki? You are gonna go to Goober's room. Warasubira mu cyumba cy'umugabo wawe n'ingurube. Can't I stay with you? Waretse nkana nawe. I've got to go to work. Umva ngiye mfite akazi ko gukora we subira aho wari uri. Sura agakobwa nsohokera mu cyumba mfite akazi ko gukora sanga umugabo wawe. Caho twarabamenye. Kometere kuri wawe ndi bazanye Gabriela. Telefone mu gicuku. Bari muri hoteli imwe. Gabriela, open the door. Gabriela fungura umuryango ino mugore urashe kuganira ku bijyanye n'iriya kontara. Ibijyanye no kuzana societe y'itumanaho hano. Open the door. Fungura umuryango. Ndetse ariko nawe. James. Sano mu kabati niwe wazanye n'uyu mugore. Fungura kabati. Doing this, my underwear. We utkuntu twanye twimbere. Wamaze ndagira wambare ifa tugende. And as we've been reporting, the president's motorcade has been attacked and we have unconfirmed reports that she has been killed. Ati muri kano kanya turamenyesha ko ngo konvo yari twaye president ngo bayirashe ngo ndetse muri kano kanya turamenye ni bande barokotse ni bande bazima. Ati muri nambara irarimbanisha hagati y'ibyigomeke bishaka gufata igihugu ndetse n'ingabo za leta. Kibazo president ngararashwe mu modoka ye konvo yararimo abasirikare n'ibyigomeke bishaka gufata ubutegetsi turi muri Burasirazuba bw'Uburayi. Uyakimara kumva bikomeye ngo president amaze kwitaba Imana iramwakuye yahise yambara Fanny Gabriela. Abakerarugendo ndetse n'abaturutse mu bihugu bya kure bari muri hoteli bambara vuba cyane bacaho katurore. James niwe wazanye n'uyu mugore guturuka muri Amerika umwe afata ibyangushye bihute bavano katurore. Mu gihugu byakomeye abantu bari gupfa. We ubona taxi voiture. What about those people? Bano bantu turabasiga. Ngo dusubire muri New York bari abareke. What about you? Nawe so. I got some loose ends to tie up here. You go. Giye nugira ikibazo ndaza kuza amahoro. You see this? Ka-ching. You get her to the airport, all right? Okay, just a girl. Fata n'amafaranga n'umukobwa mujyane kuri airport wenyine. No kidding. Yego mujyane wenyine. Katururi. James yategeye umukobwa Gabriela bamujyane wasigaye hano. You have to help me. Wamfashije kamwe baryamanye. He's an idiot. Umugabo wawe si umugabo wanjye twari kumwe kirani ikigo ryikireke. Do something stupid and get us killed. Iyakora n'ubugoryi bwatuma mpfu. We had a business deal. Umva njye nawe twumvikanye. All right, there's nothing more I can do. Nta kindi kirenze ku byo byabaye hagati yanjye nawe wimenyera. Byacu byarangiye mfite nanjye byinshi byo gukora. Caho nta bintu byinshi. Cyo bapfanaga cyarangiye. Sinyizi. Nuko ari kamubwiye gusa. Sorazano. Ako kanya kuri hotel hari izindi zaparitse bakimara gusohoka. Hari izindi zahise ziparika. Nziza cyane. Bavamo bameze gutyo. N'abakomando. Uyarababona. Bimeze bite? Katururi. Ni ikibazo gikomeye rwose abaturage basanzwe nabo bakomeje kurwanya ibyigomeke. Yeshamba. Wafuyemo. Wa mugabo twabonye kare. Avamo. Bene imbunda abasirikare Katururi. Sora cinjiramwe imbere. Abaje turabonye n'abakomando benshi cyane barinjira. Bari kumwe na cya kigabo yabonye hirya. Akabye cyavuze ngo ari KGB. Agatsiko kahozeho mu Burusiya ndaceka. Forza.
kirinjira n'abasirikare. Sirikare barazenguruka ya hoteli yose bambaye ikininja. Hoteli irimo abashyitsi benshi baturutse mu bihugu bitandukanye bazenguruka. Mujye kuri buri nivo yose, buri floor yose. Zamuka hejuru. Mwigire ubwoba mutuze. Turi hano kubw'umutekano wanyu. Buno murarinzwe. Bambaye imyenda ya gisirikare leta yabo baje kurinda. Ati murarinzwe nimugire ikibazo. Umusore ari kuzenguruka muri hoteli kumbe bayizengurutse. Abaje bazanye mu ndani cyavuruza cyo bari kungukisha kubw'umutekano wabo. Wicaye hano. You mind? Kibazo nkweyeho. Munywe ku bintu biriho. Tubahe namwe. Sikino muri hoteli. Wa musore. Army's here. Borsa? Ati ingabo zageze hano ni byiza. Ni ingabo zije kubarinda. No, not Borsa. They won't make a move without Lazar. I guess he'll be here before long. Ndakeka zira ngabo nta kintu ziri bukoreshe nayo Lazar ataragera hano. That explosion earlier, central prisons in that part of town. Ati yari ahantu wumvaga turika kare ni imfungo bari kubuza mu magereza. Got the world's press here? Yeah. You sticking around? Uracyaguma hano suraguma hano nta kibazo. I'll finally get the hot tub all to myself. Hano baraganira ni babiri. You? Well, here the golf is great. Ati ngenda cheka muri bino bice rwose ni heza cyane ngenda umva nahaguma. Anyway, I better get back. Don't want to get looted. Ngiye nugire ngo ni icyapfura gice ariko reka mitsubiyeyo. You too. Ugira amahirwe nawe ugira amahirwe. Musura caho. Ngo ni James Anderson. Uwo bari kumwe Gabriela aragiye. Amutegere cyane ni Yoko. Ariko arumwe bamucishe ku kibuga cy'indege je ni Yoko. Katorore. Kuvorza ntacyo yakora ngo general bitara zarataragera hano. Abasirikare baje bavuga ko baje kurinda abantu bari hano. Bimeze biti Katorore. Yakiri kugenda kumbe kugera hano hari umuseriveri ukora muri hoteli. Bisirikare bije bishaka kumufata ku ngufu. Bisirikare ba leta barashaka kumufata ku ngufu. Yari gucaho. Shaka kumufata ku ngufu. Ndetse ko nta ku ngufu ngira bivayo. Hello. Hello. How's it going? Imeze bite se? No problem. Hari ikibazo? Get back to your... Nta kibazo cyari subira mu byawe. Well, I'd like to. Genda bona nyamara ari ikibazo pe. It's okay. We bimeze sawa. Sawa. Kureba. It's not okay. Ndabona bitameze sawa. Gukora. Sorry rano. Bigeze kuvuga ngo ni umutasi. Kubika basirikare ba leta. Hindukiza ijosi. Shiramo. Katorore. Kanda amaso y'igisirikare. Shaka gufata ku ngufu ari bakarinze umutekano mutwe. Sura kubita bidatinze abasirikare birashyira hasi. Vanu ugende. Nako bakora muri hoteli. Kana rutarapfa neza gakuba kare. Mutwe. Yakasa niwe. Wari mubi cyane kubarusha. Kagizemo n'ubwoba. Katorore. Nakubwiye nayibazaniye bakise kill ratio. Musore bamwise James Anderson. Yisha abasirikare babandi. Katorore. Aba basirikare nago bashe bonyine. Bazanye n'abandi. Anzara soka yitonze cyane. Nta umbonye. Ayegekaho yitonze. Gikaho icyuma turi muri hoteli. Arangije afata agapapuro agendukiza ashyiraho ngo please do not disturb. Ntimumvangire ndasinzira ubwo itumenya ko umukiriya nyine yifuza kuryama. Ntago wemere kuza umukomangira cyangwa ukingura uko ubonye. Niko yashyize ku mbere imirambo. Arangije azana urufunguzo n'urwo. Mumenyereye bimwe mugenda museseka mu n'abantu urufunguzo ubonye ajomba. Amakuru nta kindi kiri gucaho mu gihugu nakavuye gakomeye cyane afata kakayuga ka 500 agasuka mu kirahure asukayo. Simukabonye. Kasiruduwiri. Izan yihuse cyane aza muri safe. Mu cyumba cya hotel arazinga afata udufaranga amayero n'amadolari. Shyiramo passport, afite passport nyinshi n'umusore turamenya ni muntu ki. Telefone. Gabriela.
Yeah, did you get to the airport? ese wageze ku kibuga cy'indege What? iki Gabriel yari yohereje ku kibuga cy'indege sinzi ibyamubwiye umusore yahise avayo muri ako kanya Gabriel amubwiye ati ku kibuga cy'indege yaramuhamagaye ngo mve niba yahageze yahise avayo bidatinze tururi abasirikare bari hano yuko yari wavuze ati Forza ntacyo yakora niwe uyoboye bano basirikare ngo mpaka General Lazare ageze hano kureba gutya hirya abona ipaki y'intore zikwica babiri ni umusore fata itabi ry'abandi n'ikibiriti sambura sasa by'ibi atarafite ukuntu agenda akifatisha yita kumba bari hano sarasohoka Hey, we you have to stay inside. uraguma imbere Oh, let's go for a quick smoke. ndashaka kunywa akantu All Westerners must stand here. abaturuka mu burengerazuba mwese muragumamo hariya westerners muragumamo hari imbere mwana nawe ifata intore ndabona mwana usa nk'umusaza niko baba bavuga bose abanywa tabi afatamo tubiri saa musaza abanywa tabi barakundana aramureka mani n'akana agiye kurya shumi mureke abanywa tabi barakundana baramureka zano ndaje kunywa itabi shyiraho intore avuga ati nimba ari akana agiye kurya nta kibazo yaduteza tu baramureka banza arabara neza yitunze iyo peace niga peace ntaribi kumva ari kubabara Gabriel yumva Gabriel ari ikibazo ni intangiriro za Kirasho kumbe dore Gabriel ntago arajya kuri aracyari hakuri no James What the fuck? I Ibiki? had nothing else to do. The driver said he knew back way in here. He said it wasn't. ati nahise mbwira umushoferi ngo ngarure hano Calm down. Take a breath. ese bite mbwira humeka Why'd you come back here? kubera icyo ugarutse hano fungura hano inyuma modoka kumbe hariho umuntu wakomeretse wa mugore twabonye ngo ni umuyobozi wavuze ijambo kare yakomeretse No, we were going to the airport. He took the side streets. He must have been close to where the convoy got blown up. ati ubwo twari turi mu nzira turi kujya ku kibuga cy'indege twasanze rwose perezida aryamye hasi mu nzira sasa uyu mugore ni perezida Right there. uyu mugore avuga ijambo kare ni perezida w'igihugu ntago ari uwa koperative ni uw'igihugu Hey, bud. Listen, I need to take us to a hospital. You're kidding, right? Your lady, she's crazy. umva uriya mugore wambaye ngo ndware ni umusazi But that's all. I leave now. njye ngiye guhita mvana ungende mwana mwikomeza kunshora Okay. sawa We're gonna have to get her inside. Okay. reka tumutware byari bibiri perezida wamuzanye muri butu iyo byakomeye I've got this. umva we nugira ikibazo bino ndabikora nta mpamvu yo kumujyana kwa muganga umusore avuze ati genda mwifurira kumbe barahari abakurikiye Close that. fungo ngaho sinzi uburyo ari bumwinjize uyu ni perezida wibuke perezida hari abari kumuyigana benshi cyane ndetse niyo mpamvu bari banatwitse konvoye ye hari inyeshyamba zishaka gufata igihugu asinga telefone I can't talk right now. we ntabwo twaganira nonaho aramukupa ngo aracyarwana n'urugi kandi umugabo agiye kuhagera baramutse babonye perezida ari hano sinzi katurore kingura mwinjire meze nabi ngo konvoye perezida yarashwe niwe tujyane Just need to go smoke. umva ngiye kubanza ngo itabi ugiye ngiye kubanza ngo itabi genda Gabriel wamuginga we ngiye kunywa itabi kumbe ni mu rwego rwo kuyobya uburari ajijisha kumbe ishati ye yuzuye amaraso kugera hano Hey, yewe niga ndacyarya akantu musa you know you have another chance. harashize iminsi rega umuntu atanywa akantu Now! nshira mu nzu noneho avayo ishati yuzuye amaraso yari kugenda yihishe Inside now. jyamo No imbere more cigarettes. nta n'itabi wongera kunywa rimwe aka You're the boss. ni wowe boss nyine nta kundi icaho nshiramo imbere perezida arimo hano katururi Enjoy your cigarette. Yeah. It's the first one in 7. urangije itabi hari hashize imyaka 7 ntarinywa kumbe ntabwo ari itabi yashakaga Get her upstairs. kwari ukuyobya uburari aterura perezida perezida ni urusore ni urusinzi ni urunywatabi ubona rwaravangiwe Wait, this is my fault. gusaza icyo gukora twamubonye kingura hano kumva uko barangara bari kumanuka abasirikare bake force yabwiye ati muzenguruke murebe kuri nivo zose arakinga katurori kirana abasirikare Hey,
Hello. I don't know where the restrooms are. Yes, urwerero ruba he. I keep losing my way. Nayobye. We ayobye. Hiding. You need to be downstairs. We kwisha nago byeme manuka mu hasi musanga abandi. Baramanuka. Tangiye kubakusanya bose batangiye gusanga bafata amateka kandi byitwaga ko ngo ari abaje kurinda hoteli n'abayirimo. Ngo ari ingabo z'igihugu. Sinzi impamvu zambaye nk'ininja. You up, all right? So we're gonna go to my room. Reka ngujyane mu cyumba cyanjye uraza kuvurwa. Zinabi. Only deposed presidents in the middle of a military coup. Zan. Cyana mu cyumba cya hoteli. Ari kurara. Kumbuye manutse hasi. Is this all strictly necessary? Ese byose ni ngombwa? It's for your own protection. No kugira ngo tubarinde. And you're the one from the party. Niwe nabonye mu kirori. And you are? Urinde? Gabrielle Martin. Gabriela Martin. I don't remember you being on the guest list. Ariko ndumva ntari ngufite kuri list y'abashyitsi banjye n'imfite. Tourist. Umfate ngo ndo mu kirarugendo. Taken. Sasa umukobwa w'Intore teguye inama hano. Yabonye kino kigo mu kirori kandi ntabwo yari yakibonye mu nama. Ntabwo cyari kiri kuri list y'abaza mu nama. Privacy of your company. Yakubaho baramubwira. Umva mufite amategeko. Nta muntu umwe mere kuvana. Icyo gukora murakizi. Uwo ni Forza. But stay out of the way. Kobwa caho. Subire mu cyumba cye. That's enough. Nta mukobwa ni mwiza. They're usually the dangerous ones. Bari abakobwa bwiza buriya nibwo bubi cyane buriya. Ntago yakizera buriya bwiza nibwo bubi cyane. Excuse me. Rero buretse nanjye aribyo ngiye gukora. Bwiye basirikare ngo mufite amategeko nta muntu umwe yemerewe kuvana. Icyo gukora murakizi. Ese icyo gukora ni igiki? Bari kuvuga ngo tuvuye tugaruka yako nawe wirukanka. Hari uri kwirukanka ava kuri iriya hoteli shaka gusohoka igipangu. Kumbe rikaga ko bakararanye na James Anderson. Guma uri. Garukana. Kubwo arashaka gucika. Garukana. Senyenge ni ndende. Garukana madamu garuka. Forza vayo. Ndakumena. Kurasa. Manuka yitonze. Forza uri hano ntagavuga. Gambo ni make ibikorwa nibyo tutarabona. Tubwoba. Raymond. Manitsa amaboko. Sasa twitaye ngo wamanitse amaboko ku mutwe. Demokrasiya. Iyo demokarasi muri kurwanira. Drusami. Imaze kubagira imbwa yabagize ibigwari iyo demokarasi mugendera wa muginga uranga kurasa umuntu. Kigaragara bano bagabo ntabwo bashaka demokarasi. Ati demokarasi yabagize ibigwari yabagize imbwa. Ako ni no. Kobwa baramumennye. James, it's me. James ni jewe. Jemu. Sorry. Seriously? Koko ko imyenda. What? Hicus. Menye karaketse ibindi. President hano. President hano baramufite. Hagati y'abanzi kandi. This was a hospital. I'd say she'd live. Here, I don't know. I'll do what I can. We should call the U.S. Embassy. Reka duhamagara ambasade y'Amerika. U.S. Embassy, because all the lines under surveillance. Ntabwo twahamagara kuko imirongo yose ya telefone bari kuyikurikirana muri kano kanya. Do you understand that we're hiding the most wanted person in the country? Wa mugore ugomba kubanza ukamenya ko ari twe bantu ba mbere duhisha umuntu uri guhigwa cyane mu gihugu kurusha abandi ukomeye. The assholes pulling this coup will have to make us disappear because if we get out, they can't trust us not to tell the world about her. So that means tubana bagabo ntibamenye ko twahisha uno mugore natwe ntibari buze kutureka ngo dusohoke amahoro kuko bazi ko twahita tugenda tukavuga amakuru y'ibyo uyu mugore bamukoreye. There's not going to be any Amnesty International or rero ntabwo ari bwivange bya Amnesty International. Fading rock stars flying in to save us. We will have never existed. Ibyo ngibyo ntabwo biri buze kuba baraza kutwica twibagirane nkaho twigeze tunaho mbega ya miryango irengera uburenganzira bwa muntu ntabwo izigira inamenye ko abantu babayeho. Ndabyumva. All right. Because that was the good news. The bad news is that this woman is bleeding to death. Amakuru mabi rero yo nagwaga yari ameze buryo twarokoka uyu mugore agiye kuva amaraso paka apfuye. We will get blamed by everyone. Kandi naramuka apfuye nanone abantu bose bazadushinja amakosa kari twe twamwishe. The coup scapegoat is out.
and her friends will think we were on the coup's payroll. turabona ari kubikitwa kubwo ni kudeta iri kujya mbere bazahita bavuga ati natwe ubungu twari turi mu bantu bari bafatanije n'abakuraho no mugore mu bamufashe mu rupfu rwe. Se dukora iki? He's just telling you the reality of your situation. Umva mwe muzababwira ukuri kwa situation mwari murimo. How did you end up wandering the streets? My motorcade got attacked. I know, we saw it on TV. They said you were killed. Turende ku muhanda nuna musanze aryamye nari nzi ko yapfuye. Way out of the car. Turi modoka. Kura y'inshinge. My man made it too. They told me to run. Tubwo bamaraga guturasa abasirikare bambwiye ngo nirukanke. But then they stayed behind to fight. Bo basigara inyuma barwana. N'abarinzi be. Good man. N'abagabo beza. Iki kumuvura. Kuramo ibirahuri byamugezemo imbere modoka baziturikije. Akure bwa buyoga agendana. Higendanira ubucupa buto buto. But I wanted to go back to the presidential palace. Igenda banasubira mu ngoro ya president. The people. Najya kubwira abantu banje ko nyiri muzima abantu buno bamaze kweba ngo president yapfuye kudeta yabaye. Byibura amenye kari muzima. There isn't the time. I don't have time to sort ntagiye dufite in my room. Okay. Sawa. Okay, what do I do? None nkora iki? We're gonna need some food, something to drink. She's lost a lot of blood, so anything. Wegenda uzane icyo kurya uzane icyo kunywa. Soda is good. Chocolate. Muzanire soda. Scotch. Nanzane whiskey. Scotch is that? Whiskey chicken. Scotch. Scotch is for me. Imva yo whiskey ni yanjye. Great idea. I don't think the minibar is gonna last the night. Okay. Sawa. You know what? You should put a shirt on. Ambara urushati rwawe. Don't need you getting a cold. Ntago dushaka kwicwa n'imbeho. Barabona ariko wamurikira umubiri. Musore tangiye. What? I don't. Seriously, where did you learn how to do this? Ubundi byo byigiye. Boy Scouts. Nari umuskuti kera twajyaga tubyiga ibi. I have thirst. Komeza kumukuramo. Ibirahuri byamwinjiye. That's the easy part. Now the hard bit. Kure kakayo gafata inzoga buri ikora nk'ikinyambibutse cyane cyane ziriya zikaze za kanyanga imbutabuta mu manura jipo agasuka president wa kayoga kasenkisa president wa Yesuruduwiri iyo byakomeye uyu musore yigendanira bwa Suruduwiri umwe bwa turu wasa n'ukuri prezi iyo byakomeye rero izi nzoga simwe mujya muzica kano gakora nk'ikinya rero harakamuha president kangwe rero kano karafasha nubwo ujya ugaca uyu yego uyu n'ubundi mu president yagabuca ariko birakomera kangoye nk'ikinyano nta kindi kijya gihari ewana Next bit is really gonna hey afata n'indi nzoga nanone Suruduwira isuka ku gisebe iranomora buriya hey isuka ku gisebe ikinya kimwe arakinyweye ikindi bagisuka ku gisebe to clean it out and sew it up. President tuza mwana niga sasa president kuvurwa nibandi nimbo Pretty good at this. Ntago ari byiza. Learn it in Boy Scouts. Ndabona uri umuhatari cyane mu kuvura rwose ntago wabyigiye mu scout gusa. Urabeshya. Umuntu uzi ko na Suruduwiri fura ako kanya kuri hotel hari izindi zahise ziparika. Ndagira ukurikire filime. Havamo abandi basirikare baracyaza. Abandi basirikare. Kandi hari uwafuyemo inyuma. Isatsi nuko imeze. Ingendo niyo. Tururi. Tuwaje muterera amasani abandi baramubanira shiramo imbere Force aracyari hano waje kubwo kumureba This is the news crew. Yes. Terisari ati turura umukobwa ari buno waje nukameze hano hari groupe ngo y'abanyamakuru ni Any idea how lucky you are? abanyamakuru mwe muri abanyamahirwe cyane pe Serious wound. wakomeretse cyane telefone Gabriela. Listen. Umva You'll never guess who just showed up. Cicika General Lazar. What's he doing here? General Lazar ari hano ari gukora iki buretse We're witnessing history today. mwa basore mwe b'abanyamakuru uyu munsi rwose mugiye kwibonera amateka turi kuyandika amateka ari kuba imbona nkuboni
hano At the very place where the rights of our people was signed away by that traitor. hano rwose nibwo tugiye kugaragaza ko abagambanyi bashaka kugambanira igihugu rwose tubakuye ku buyobozi igihugu tukaba tukisubije. Uyu arabyumva neza cyane. General Lazare menyere wateye kudeta sirikari bi ibaze amenye ko perezida ari muri iyi nzu aho perezida yahungiye niho washatse kumutera kudeta ari niho yafashe. This morning as dawn breaks over our glorious homeland, I will announce to our grateful nation. Ati mu gitondo makuru ya saa 12 za mu gitondo turaza kugaragaza tubwira n'abaturage bica ku makuru imbona nkubone n'isi yose tuyereka insinzi twagize yo kwigarurira igihugu cyacu cy'abakurambere. Mukoma amashyi. Abanyamakuru barahari, abanyamakuru mpuzamahanga, niyo mpamvu yaje akuneno abanyamakuru mpuzamahanga. The crew will set up in the penthouse. It has the view over the city. You have set up office for me? Yes. Show me. Mwanteguriye icyumba turi buze gutangiramo amakuru. Yego twagiteguye icyumba ari buze gutangiramo avuga ati rwose igihugu ubu nagifashe, perezida yapfuye. Ubwo nibwo nyine biba biri kugenda byemezwa. Buriya abantu bafata igihugu bakunze guhera ku maradiyo n'amateleviziyo bakabitangaza buryo abaturage nyine mwicara mubizu bayoboye. Ni byiza ibiki bijya mbere ushatse kumwica ibuze nahera bimubwira General Lazare. Well, that was to be expected. This place has a special importance for him. Ati rwose nari mbizi n'ubundi ko General Lazare hano hantu ari buhazi kuko hano hantu ni ingenzi kuri we. He's going on TV at 6 a.m. Saa 12 z'igitondo aragiye kuri televiziyo. So, Gashya who's running the show now. Araza kujya kuri televiziyo avuge ko igihugu yagifashe byaba byiza wahe wihisheweho. Ujye bakubona. I need to get a broadcast out ahead of him. Ahubwo ngiye ngomba kujya kuri televiziyo mbere ye nkabwira abaturage ko nkiri muzima. Abaturage bo namaze kwiba ko perezida yapfuye, ni perezida w'umugore. Akababwira ko akiri muzima. Uyu atarajya kure dore ngo ibigabo biramwinjirana muri esanseri. Lift. Rwa force. Mwinjirana. Kwikuzana ibiryo n'amayoga. We meet again. Ngiye turahoye. Am I invited to the party? Icyo kirori ko mbona ujyanyemo icyo kunywa gikaze wantumiye. It's been a long night. I needed something to eat. Well, iri joro bakeneye abantu icyo kurya mu cyumba tunanywa. Ugafite ubwoba. Maybe you don't get it because democracy is old news in the West. Turabizi hano murengerazuba rwose demokarasi ni inkuru ishaje. People who have never known freedom are rising up. But this moment is as fragile as butterfly wings. Ati rwose aka kari akanya abantu batigeze bashobora kwishyira kwizana bari babonye ko guhaguruka bagashaka kwishyira kwizana. The West come in with too heavy a hand and we fall apart. Ati urugo tugereje kuba twakwigarurira uburenganzira bwacu aho mu burengerazuba baza baje kudufasha bakazana ingufu zinini zacu ugasanga dusigaye inyuma twebwe. And it will take us another 20 years and another generation for another moment to arise. Ati bizatwara igihe gikomeye cyane kandi kirekire nk'imyaka 20 uno mugabo General Lazare bayafashe igihugu kugira ngo abantu babe bakwigaragambya bamukuru byatwara igihe. I mean, no wonder Lazare tried to kill you. So, are you going to help me? Wa mugabo imenyere wa mugore imenyere mafasha cyo kwica amagambo ufite. Uramfasha? First, let's take a look at that wound. Oya reka manze ndebe igikomere cyawe nicyo cyawe kugufashaho mbere na mbere y'ibindi. Bindi ubiretse. Perezida nta muntu numwe afite, nta musirikare, nta murinzi. You're floored, I think. Oh, no, I'm on the third floor. Genda jya kuri nivo yindi kurikirana agaramviramo. Cyane rwose. There's something I've forgotten. Please excuse me. Noneho wewe komeza twe turagiye. Go ahead and set up. I'll join you shortly. Turaza kongera dusubire musore. Sigana. Hoteli n'ubundi barayifite neza cyane. Cyo bashaka gutegura icyumba cy'amakuru. Aho General Lazare wafashe igihugu ari buze gutangira interview akavuga ati igihugu ubu ndagifite mu biganza byanjye. Perezida wanyu yapfuye. Barabizi ko perezida yarashwe yapfuye. Very professional. Umusore rwose uri umunyamwuga mu kuvura. I was a pediatrician before this. Nanjye nahoze nkora muri pediatri kera. What, looking after? Mbere yuko mba perezida. Tururi. Forza. I'm in jail. Lazare was very angry with me.
Hati hari igihe nigeze gufungwa rwose nzira gushaka kugashyira kuzana ubutabera ndetse no kwishyura kwizana mu baturage. Ati icyo gihe Lazari yari yarandakariye cyane General. After he so generously let me out, I went back and started protesting again. Ati yaje kungirira imbabazi arandekura aransora muri gereza, ariko nanone byaje kuba ngombwa ko bongera bakamfunga kuko nari nongeye guteza imyigaragambyo. He hit me in the stomach. Akajya nkubita mu nda. Lead pipe. Akankubita urutiyo rukomeye cyane ngo nitinda, akankubita itiyo mu nda. So after that, I didn't have children. Ntago nongeye kubyara. Yaramukubise ku buryo umugore abingumba. Perezida hano yarakubiswe aharanira kwishyura ukizana ku baturage ku buryo atazongera kubyara. Sarabyumva. Katururi. Kumbe bano bari kuzenguruka muri buri cyumba hose. Bari gukomanga. Naha barahagera buri cyumba barashaka. Forza. Sora bumva. Sora byumva. Bari muri koridoro na wariho. Bari kuri nivo na wariho. Bari kugenda basaka buri cyumba cyose. Bimeze biti. Ahishe umuntu w'ingenzi cyane mu gihugu uri guhigwa kurusha abandi. Ubazi ko yanapfuye bazibonye bakamubona no bamwica inshuro 5 kugira tongera kuzuka. Akayaga kose babageze hano. Urutsa perezida. Urutsa perezida uzanyibuke. Banyita James. Biciyemo. Muzanana. Mu rwiherero. Perezida rwose nugera mu bwami bwawe dore. Nabonye unywa imbuta nukuri. Zari zo kugutabara gusa. Katururi. Usana muri douche. Perezida ameze nabi. Vaye ryamamo neza utuze. Gira gutyo. Katururi. Zana shyira karido muri douche. Kuryamishe mawo. Sori kureba hano. Katururi. Katururi bigabo biri ku muryango barashaka kwinjira kureba imyenda yuzuye amaraso, umugore avuye amaraso menshi ishyira mu ifarisi ye arafunga ku buri hari amaraso kandi kingura 210. Kingura. Tangira kubika first aid kit nagamo hano. Kingura. Perezida arabyumva. Bamubonye bamwica nka gatanu inkweto z'abagore aza guhisha. Kuri bano kandi iki yo icyo baryamo cyuzuye amaraso. Kuri iki tangire ninya gutya nurugo ryo nurusinzi yo kingura turabizi murimo kingura. Bravo. I'm sorry, I was in the job. Mutabare rwose nari impuze. He should be downstairs. Ugombye kuba uri hasi n'abandi bantu. Billions running around getting into trouble. Gukomeza uzenguruka biraza kuduteza ibibazo. Sorry. Babarire. I recognize you. You were at the reception earlier with... Ako ndumva ngwibuka shakari wari uri kuri reception kare. Gabrielle, is that... Uri kumwe na Gabriela, Yes, we're here to expand the cell phone network. In fact, I can show you... Ariko reka ngira ko nkwereka. Zanwe! Holy sh... Oh God. What are you doing? Shaka ukora ibiki? Going to show you a brochure. Shaka kubereka ka brochure. One? Yeah. Twakora. Sorry. No nyinguri. Fungura yitonze. Kuri ka brochure. Ka company akorera. That's my company, Trans Global. Iyo ni company bita Trans Global. Good. Yiza. We are becoming modern country. We need modern tools. Ati byose tuzajya tubikenera dore igihugu cyatubyaye dutangiye kukigarurira byose tuzabikenera. Of course. Keneye amakampani ashora minoti. N'abazungu baturutse hirya iyo muri Amerika baje mu Burengerazuba bw'Uburayi. Umugabo dore ingaraza mu rwiherero. Aho perezida ari. Baramutsa arakamura yitonze no perezida ari. Perezida afite ubwoba. Bamufashe. Nukumwica nka gatanu kugira tongera urutoki hano mu mbarutso ntiruvamo. Kizano perezida afite ubwoba. Ndapfuye. Perezida afite ubwoba. Kigabo Kizano gikure agasuyime. Citonze neza ku mutwe wa perezida. Agasuyime gasani ndapfuye mfasha. Kuri bari ariko kibona. Ariko ririya rido. Ririya rido ririho neza. Ubundi usanga amarido nk'ariya muri douche ririho nk'igice. Ko mbona rirambuye neza cyane. Hano hari monde. Kuri perezida. Kora
kigabo kigiramo n'ubwoba nyagasani Petrenko ari hano Tanya Petrenko sore Rainbow the way Don't move. Nufahuri Tanya Petrenko ni president You shoot me and every soldier in the building. Nunda saba serikali bose bari muri inzu barazana Actually, you're right. Vuga ukuri kujya mu ngumi nta mpamvu yo kurasana ngumi sore ku musaza ariko umusaza wakoze ikonom kozi baba president say sazoze KGB sore akimyaka karamugaruka yanarishaje kiratera kiradepoza igisaza kiri hano yiga we agahirye kura y'imbunda rekura sirikare president aratabara president baramuniga perezida baramuniga Petrenko uyafata siransiye y'umusego mbona arawusha yashyizeho siransiye y'umusego wabonye siransiye ukuntu ushyira umusego ku modoka arasasu ndirisakuza kirasha abandi bari hanze batabyumva bari hasi katurore James kigabo gicaye kirashaka kujya kurabura sinzi aco sabira nibiki Gabriel afite umutetano w'abanyamerika icyo atazi ibintu byakomeye hano byakomeye sanga muri round hamwe bamesera yenga uri umunyamahirwe shaho cyari muzima Are you okay? I'm okay. Meze neza ni Petrenko. Stay here. If Borza got away, he'll be back with an army. Right. Nimba uriya mugabo avuye hano arasabwaruka n'abasirikari. We need to find the cart. Shaka hano tujya kwisha. Tururi. Gushaka aho bakwisha. President sigara hano. Kiragifasha arakizirika umunwa afunga umunwa ucicike tarabura. Cya Forza. Sasi kugera hano gukuraho hano yabonye ka gakobwa bararanye kamwe kamubwiye ngo mfasha akabwira ati icyo twapfanaga cyarangiye sanze kapfuye kimye ubufasha gusa nawe bonaga ntacyo yagafasha babarire mwana babarire nakundi bibaho gufunga soko yaramwanza ariko nyine yabonaga ntacyo yakora nyine kuri televiziyo amakuru aracyari gucaho igihugu kigaruriwe cyafashwe mateka abasirikare ba leta bake baracyari kurwana Forza ari yagiye gutegura ahantu gukora interview araje vuba bagenda dore mureke mureke karuko bafita sasa no umuseriveri wangu no mujenerali cyane Our city was built by warriors. Uyu mujyi wacubatswe n'indwanyi. The Teutonic Knights established a fortress overlooking the river. Indwanyi zikomeye nizo zubatse uyu mujyi wacu ziwugira igihugu gikomeye cyane cy'igitangaza. For a century. Imyaka ibihumbi myinshi yahise. Ibinyejana. Crusader armies would march. Abasirikare ba Crusade bagiye badufasha rwose. Deep shadow. Natwe twakurikiye mu gicucu cy'abakurambere bacu barindwanye n'ubatse iki gihugu. Rero nawe nimbura indwanyi bingaragarize. From the wilderness. A man takes what he wants. Ubundi umuntu umugabo agomba gufata icyo ashaka. Takes what he wants. Umugabo nimba afata icyo ashaka reka baduhitere. General! Peti nago bayatora. Mapeti nago tuyatora wa mujinga ni wabona umusirikare ashaje ari amapeti burya nago bayarayatoye. Nta hantu bayasarura. Sha mujinga ntungasuzugura umusirikare ngo nuko ashaje. Ndabona iyi nago ari inyoni bayaraneye ku rutugu rw'abasirikare baba barayavunikiye niba yaba ari umusaza yagutungura yagukubita. Sasa yari yamusuzugura avuga ati wa musaza yigira umusirikare ushaje nagukubita umusirikare. Bajya ku nkota. Sikure wa musivile wa mapeti nago tuyatora ni general
arashaje ariko aracyari indwanyi. Mwitondere ubona ari muto ubona ashaje yagutungura nako twagutungura. Wota arakibaga hari ahantu ziba yasarura cyaba yagura wa muginga we. Sibi yarakubiswe imbere y'abantu. General shirwota akagabo hasi we. Ndabona no kunkota ntacyo ushoboye mu kaguru kinga we. Igihugu cyubatswe ngo ku maraso y'indwanyi. Uyarareba James. Accept the consequences. Umugabo nakubwiye ko afata icyo ashaka ariko nanone akemera kwirengera ingaruka z'ibyo yashaka gufata yatabigezeho. Uriyacaho mutwe mbere y'abandi bapagasi ba hano. Umva bano bantu bakure hano bakure hano. Igihugu turi kugifata baginga bagafyinata. General igihugu ari kugenda gifata neza cyane bano bakazana imifyinato yarababayitse nta kintu wase umubwira. Katururi sirikare n'abantu baturage. You two, watch these civilians. We need to find Forza. Come on. Umva abandi murinde bano basivile abandi cyo gushaka Forza. Forza bamubuze. Ke Forza yakubiswe huye n'agasore kavuna kamufungirana muri ya misera. James, thank God. James manishim. Cyane muzima. Much longer. What the hell are you doing? I'm gonna clean up after you. Bino byenda tubijyanye kuri batabibona bya byenda by'amaraso yamenetse. We're gonna come up floor by floor, so we should go up one. Give us time to, well, hide this guy away. You go ahead. Mwe mugende nyendaje. I need to clean up the room. If they were gutunganya kira cyumba bataza kubona amaraso. I'll take my chance. Sawa. Just put all of us at risk. There's no time. 2 minutes. I just need it to look like the... Demo minute ibiri gusa nunganye icyumba ndahita nza. All right, fine, but be quick. Sawa gira vuba. Let's get out of here. Kwigendere. We na president byakomeye. Musore bahuye no bahure hano uri kumutabara umufasha gusa kumumurara kwifashiriza. Nako bura nkubwiza ukuri nta muntu wagufasha muri iyi si ntacyo ari kukubonamo inyungu. Uri musore nyine kumubona mu nyungu wavuga ati ejo bundi se buri ugeze mu bwami bwawe ntiwanyibuka. Kumufasha. We na president bazakorina. Iyi nzu yazengurutswe n'abasirikari ndetse n'uwateye kudeta ni hari. Gusa ziko yishe president gusa president aracyari muzima. Shiramo hano. Kumbe harimo n'umurambo. Terura umurambo w'umusirikare na gare ya kuburiri. Uyu nawe aracyari kugenda afata ibintu byashwanyaguritse utubati bamennye amameza abishyiremo hano. Mucanzi bashobora kwinjira bari gushaka bagenzi babo bakabona amaraso hano bakabona ibintu byamenaguritse byarano kuburi huzuye amaraso. Gege. Kora iki? Kora uringiti hejuru rundi arambura ku maraso. Katururi ugira gutya bafata umusirikare binagure bukenera aho ugiye kuzimu ntibarasa aragasigarana. Mutwikire neza kugira ngo abashe gusinzira. Mutwikira. Telefone amagara mu cyumba umukobwa arimo. Katururi. Gabriela. How's it going? Another 2 minutes. Minota ibiri ndaje. Imaze kubina ariko. Ibiri ya mbere yashize. Kuri bano kandi imisigire cyane amaraso kureba amaraso ni menshi. Amaraso yuzuye ahantu hose. Kureba ku rukuta kandi no hari amasasu yaciyemo. Bashobora kuza bagatebera ko hano hantu harashwe. Katururi. Azana urusakoshi aterikano rukapu. Fata amasuyi mararunda hisha yapfukirana ibimenyetso by'ahantu bagiye barasanira. Katururi. Sawa. Amaraso hasi ni menshi. Atarajya kuri baje. Sirikare bari muri koridoro ye. Muri buri cyumba cyose. Muri buri cyumba bari gushaka Forza. Bageze mu cyumba cyawe bagasanga amaraso cyangwa ko harwani. Wasobanura ahantu Forza ari. Good job. Koze neza mwana. Now what?
I need to find that TV crew. Nje ndashaka kureba agatsiko karimo hano k'abanyamakuru nkatanga interview. 3. Gusa ndameze nabi. Please ndameze nabi. Please yicara neza udapfa ariko ntarabona ingororano. Uza kureba. Yavuye n'umurara kumwe barara bideburiya barabuze aya mituwere. Niko yapfuye kumupfukirana kugera no kumbuye kuyema imyenda. Sorry, do you mind? Sorry, we have to check the room. Numva yangane turi gushaka icyumba. Bari gusaka. Ka Gabriela. Ngo kugira ngo gatera abasirikare isoni kumbe bino bisirikare nta soni bigira. Muko. Bigibagirwa no gusaka icyumba birangarira umukobwa. Mwarahaguruke nta nubwo birebye ku gikuta imyenge iriho byakomeje kurangarira umukobwa ngo ubwo birasatse. Looking for. Ibyo mwashaha murabibonye. Nta nubwo babanje kureba hirya no hino kubera kurangara gusa. Aho wabonye barabamenye basigaye babatega ibintu bya ntabyo ari byo bita ubusa ibintu bidahari. We don't have much time. Ntagiye dufite. Ntagiye bafite. Sasu yari hano. Ndagira ngo ukurikire filime. Hano ari byo yumvishe. Kugira gutya abona General bari kuganira ku cyumba gikurikiye hano. Na General baganiraga. General Chow. Sora kinga. Kinga General amubonye. Cyumba yarariho. General Chow. Yaramubona General Kata. Well, that was close. Abuze gato mwana. Lazar? Ni General Lazar yego. Been thinking. Why is he here? Ubundi kubera cyari hano. We know that. This place has a special meaning. Hano nasomone byinshi. For me. No, yeah. Kuri we no kuri nge. Why now? He's not done the TV broadcast until 6, so why risk coming out here so far ahead of time? None se ubundi kuki atari kujya kuri televiziyo direct akabanza gutegereza akagumano hari impamvu iri gutuma atayitejya kuri televiziyo direct igitaraganya akaba akomeje kuba ari muri iyi nzu. Abanyamakuru barahari ashatse ahita babwira bakanyuza amakuru ko yafashe igihugu president yapfuye ariko sinzi ikintu ategereje kiri butume gaza gutangaza amakuru saa 12 za mu gitondo hari impamvu. The vacuum. The leaders will make sure they have at least tacit outside support before they move. Corporations that will jump in and do business with the new bosses. Ubundi ukuntu bigenda umuntu nk'uri wakoze kudeta buri abategereje abantu bamwemere ko bazashora amafaranga bakaba bamufasha kugira ngo abanze bamare kuyamuha neza ahita abona gutangaza ukuri. Turore. I think I know who it is. I'm gonna try and get something going. Tudakeka nzi umuntu ushobora kuba ari gufatanya n'uyu General Lazar. Reka mengiye ngenda gumano. My hero saves the day. Wenga intwari yanjye n'abari ngengo ngume hano. Your people need you to stay alive. Umva abantu baragukeneye abaturage ngo muri muzima bayobore. To do that. We ibyo bikore. Tankurikira ukabipfiramo ngiye dore mba narababajwe. I'm just so used to fighting for everything. Yeah, sensing that. Don't worry. Rero ugira ikibazo. I'll be back soon. Ndagaruka vuba bano n'utwana bari atuba tugiyemo n'abana. Kiriyemera. President nugira ikibazo bariya. Ndagaruka vuba. Abavuga ngarugaruka mu vuba twababonye. Sirikare batojwe bakomeye. Nubayoboye twamubonye. Vayu. Avaye James. Katururi. James araho yinjiye. Vayu yitonze. Chumba yinjiyemo. Chumba yinjiyemo ni cyande. Katura afite mbonda. Yaravuze ngo nzi umuntu ndakeka umuntu uri gufasha president. Ninde? Tangira kumusakano ntacyo abona. Saka icyo cyumba ntacyo abona. Nta kirimo. Kuri bano hari passport, hari impapuro.
biza gusaka yitonze. Imbunda wa mugabo. Damn it. Sike. We should shut the bathroom first. Dad, it's been a long day. We all make mistakes. Nayo by'icyuma umva sha wimbeshye. Sharahari. Naga imbunda hasi. It's too late now. Wakererewe. Did you know?